S'il y a un mot que tu dois effacer de ton vocabulaire, c'est le verbe abandonner. C'est le synonyme du verbe échouer. Abandonner et échouer vont de pair. Ils sont jumeaux. Je commence une activité, elle ne marche pas, je ne dois pas baisser les bras. Je dois continuer, réfléchir, voir de quel côté je vais prendre pour que ça marche. Si tu n'abandonnes pas, tu n'as pas échoué. Continue, cherche, vois comment l'améliorer. Vois de nouvelles choses à y apporter. Cherche ce que tu ne maîtrises pas encore et qui est source du blocage. Tout ce que l'on fait mérite de l'enthousiasme et de la détermination avant d'avoir de bons fruits. Malheureusement, la plupart d'entre nous ne conservons notre enthousiasme que dans la réussite. Au moment où un échec ou une frustration apparaît, nous réagissons par le découragement et nos merveilleux rêves se dissipent. Un père très sage voulait montrer à son garçon ce qui se produit quand le découragement s'attaque à la racine de nos ambitions. Il lui fit faire l'expérience de la loupe et du papier journal. Il tendit la loupe à son fils et lui dit de la déplacer sur le papier. Quand le garçon déplaça la loupe d'un endroit à l'autre, rien ne se produisit. Mais quand il atteint immobile à un endroit précis, pendant un certain temps, concentrant ainsi les rayons du soleil au même endroit, un trou apparut. Le petit garçon fut fasciné par l'expérience, mais n'en saisit pas le sens. Son père lui explique que le même principe s'applique à tout ce que nous faisons. Pour réussir notre vie, nous devons apprendre à concentrer tous nos efforts sur la tâche que nous avons déjà entreprise et ce, jusqu'à ce qu'elle soit terminée. Chaque fois que vous ferez face au découragement et serez tenté d'abandonner votre projet, souvenez-vous de cette petite expérience et demandez-vous si vous avez concentré les rayons suffisamment longtemps. Sans enthousiasme et détermination, pratiquement rien ne peut être accompli. Tout ce qui débute par un rêve doit être soutenu par un fort degré d'enthousiasme et de persévérance.